buen día, buen día. Mba'éichapa ñane ko'ẽ joaitemi enterovetéva. Péina penemomarã, pende saluda, pene angirũ Pastor Emilio Vázquez, Congregación Remanente de Israel pegua. Ko ñane programa kay'uhápe Torá ndive, ka'ay ha Torá. Maiteípa, maiteípa, maiteípa ryke'ykuéra, mba'éichapa maymáva penemomarãva, penemomaiteíva ko este día ára, pene angirũ Roe Emilio Vázquez, péva ha'e ñane programa hína. Ka'ay ha Torá, mba'éichava jajepepy jasapukái jambovíva jagueréra, ha'e ningo ñande rovasa ñande rayhuetéva, oipe'áva ñane renonderãgui entéro angaipa vai, mba'éicha ikoryke'ykuéra, mba'éiko jaha'ese hína. Eh? Fuérsake, ñane mbarete ryke'ykuéra, jagueta pende rovasa joaite, oiméramo pereko mba'asymína, en el nombre de Yahshua HaMashiach, tove ipopoi pendehegui pe mba'asy, ojeliávo penderehe angaipa hína tove taipokane'õ. Toho yvýpe. Taikangými mba'asy vai, taikangými angaipa ojeliapa pende rehe ha tojeipaite pende retekuágui. Ha tovéta peẽ perresivi pe tekove pyahu, tesãi. En el nombre de Yahshua HaMashiach. Mba'éiko jaiko hína? Ha ápe jakai'u jeyma ñamoñepyrũ jeyma hína ñane rembiapo edición número 27. 27. Maimína hína 27 háva ñe'ẽ. 30 digo jahopyty arã. Ha jahopytýta amalisia. Ha'ete ku upéicha lento. A veces che ha'e ja por lo menos ápe ja'apytáma hína porque ndaipúi mba'evete, ndaipúi la trompeta hína. Esahãinte oaparece jey la mba'éiko he'ise péa, mba'éiko he'ise amóa. Más 595 985 162 975 ñande pumbyry popegua. Celular. Aguyje Pastor Sergio David oho hína pe tembiapo ojupipa oho Facebook. Edición número 26 ojupíta hína. YouTube entero emañaime. No oikuaaséigui tetã Paraguaipegua Ñandejára ñe'ẽ guaranípe ndema ndoikuaamo'ãi. Ndoikuaaséigui ko'ã mba'e ndema ndoikuaamo'ãi oĩmbaitéma. Gracias aguyje ajágue ha opermiti ñande jareko ko'ã tecnología jahupyty ñande celular-rami jaiatu hag̃uáicha ijapo ko'ã tembiapo ha opytyka Pastor Sergio Velami aranduka ryrukuéra. Ha computadora umíva ningo jahasapa jey hína. Ay, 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 ei og̃uahẽ maimína. Amoite la che idea ko che ne'ĩ jeareko hína, pero ag̃uahẽse gueve. Ne'ĩ jeareko peteĩ llamada la ag̃uahẽmaha la Chákope. Upéi katu Alto Sur-re jaikopaite, centro Paraguay jerére umi asi oĩma. Pe pehenóikena lo mitã ha'ese ko pembou che peteĩ audio. Audio ko la añatendeve llamada ko ryke'y che forza. A veces ndikatúi porque ndaha'éi mba'eve ya. Aĩ porãva a veces apytu'u jave oĩrõ llamada alguno ojasertárõ si, pero a veces ijetu'u che la añatende hag̃ua. Ndaijái a veces. Ha la audio katu atopáta oime ha'ỹra reígui. Pemoĩmína pende audio peje che moõ peẽmapa ag̃uahẽ hína. Ja Wendy, moõ peẽmapa roñe'ẽgua ko tembiapo ñemosarambi Ñandejára ñe'ẽ kuatia guarani ñe'ẽme. Moõ peẽmapa ñaime hína. Ka'ay ha Torá. Exactamente, sí, sí. A través del sistema WhatsApp. Radio WhatsApp, a la hora de estudio. Ogusta lo mitãme he'i. No, neikotevẽiko nde millones la epredika hag̃ua echámo. Che la pehechávo che mba'éichapa aguapy a veces nagatái millones. No, aikotevẽti celularmi mi querido amigo, mi querida amiga. Ha upévante la aikotevẽva ha peteĩ mesa emoĩ hag̃ua la nde Biblia umíva eñanima ndéve. Eñembopy'aguasuimíta ha'etéma. Parte dos jaikéta. Parte dos. Ñaime Facebook-pe, ñaime Facebook-pe, sí, sí, estamos en Facebook. Pejure a mi amistad congregación Betel-pe, upépe oĩ Pastor Sergio hína, ja ojapo ko'ã video-kuéra. Térã katu Roy Emilio Vázquez, Emilio Vázquez-pe ha pépe ja che poroaceptáta ha jape oĩmbaite upépe. Ko'ág̃a pe jarekopa hína ñane edición upépe. Oĩetéma. Ñande parte 2, ¿Qué es el nuevo nacimiento? Mba'éva pe ñenase pyahu jey? Eh, la ñane tema hína. Ñaime Juan capítulo 3, versículo 2-pe japyta kuri jaikéta versículo 3-pe reke. Aguyje umi ñane omensajea ave, aguyje ñane anima ave guive. Eh. Ha oñetranquilizáina ko'ág̃a ndañajeja'ovéirõ. No ha ja'e porã ndéve ñande rapichape, la no, realmente nohenduséiramo, ndogutáirõ chupekuéra naikotevẽi la ñandeja'o, ñanemaltrata, ñande nañaiméi upéva. Ha no ha a veces ko oiko umíagui. No, ndaiporivéi, ndaiporivéi, ndaiporivéi. Avy'a. Oĩetéma. Oĩ okuera, oĩ oaprendea, oĩ osẽva chupe la nosẽi va'ekue chupe la itraváho, ovy'a, ombou la imensahekuéra, ombou fóto, vidéo. Ha! Gloria a Yahweh upéicha. Ha che asegíta siémpre aora enterovéare, upéva la che che funsión. Ha'etéma. Ha claro, si oĩrõ apojasemía kóva ko tembiapo, upévango forma libre y voluntaria, upéva ndorekói precio. No, ha'éma pe otro programa-pe kuri, ore nomboprecio imba'eve ave. Más que pejaposérõ la pende giromi, peẽ peikuaáta upéva según la peñandu pene korasõpemínte. Más que pejapo che ti mensaje'i, pastor, aĩ pe ápe oĩ alguna koti ofrendami ha ja oĩma hína, jaha hese, tranqui. Eh, claro, upéva si. Upéva la he'ía, upéva kokueve he'i chéve kuri peteĩ tapicha. La nosẽi chupe aréma he'i peteĩ negocio ha increíble. Eh, añepyrũ de corazón oruka chéve peteĩ ofrenda he'i. Si, arrecibi upéva. Aha arretira la che billeterami, la che billetera personal-gui ha este, upéi oruka che la foto, mensaje, oĩ llamada, osẽ chupe trabajo, osẽ chupe trabajo. Ha obendecíta ko Yahweh, obendecíta porque péva ko tembiapo ko hetápe ideprovécho. Ha péi ore ndoroobligái ndaha'éi plátare rojapóva mba'eve, nahániri. La ome'ẽva ome'ẽ ikorasõ mbytete guie, ome'ẽségui porã ha upéva. He'i oĩvo la Biblia, Joshua he'i voi, Cualquiera ombohasa umi che mba'emívape peteĩ un vaso y ro'ysã porã jepe upéva ndopytamo'ãi jopoi'ỹre he'i. Mba'etekói ocho. Oĩetéma. Hay que nacer de nuevo, che amigo, la ñane tema. Mávandi oñemongeta Joshua? Oñemongeta Nicodemo-ndi. Péva ko ja'ékuri, Nicodemo peteĩ fariseo, peteĩ dirigente, péro kañyhápe ohókuri Joshua rendápe, pyharekue pono ojehecha, pono oiko hese la crítica, pono ojeja'o chupe, cha ikyje ha'éiti upéva. La de golpete ndojaposéi upéva, noñanimái, ndahetái voi ko ojapóva hína upéva. Ha ja'ékuri oĩha ojakovarda, oĩhákuri ohendúva la he'i haguére chupe ne isy oja'o chupe, imbireko oja'o chupe, itúa oja'o chupe, ohendu haguére ko'ã mba'e, osegise haguére ko'ã he'íva la Bíbliape la he'iháicha ha upéma oheja jey, oho jey ikupe otoja, operde jey la bendición umíva. Pa la espíritu de cobardía hína ryke'ykuéra. Héẽ. Nome'ẽi ñande jague espíritu de cobardía he'i, sino jareko hag̃ua mborayhu ha ñañedomina hag̃ua ñane pensamiento ha ñande acciones-pe. No nos ha dado Elohim Yahweh espíritu de cobardía, sino amor, héẽ, poder he'i, katupyry, héẽ, pu'aka. Y dominio propio he'i. Ha upépe ja he'íma nde, ikatúma ne eñedomina, ikatu edomina ne pensamiento, ikatu edomina nde conducta, nde carácter, ikatupaite, upéva jajepoía voi Ñandejára rapépe, Yahweh rapépe. Ñamoinge pe iñe'ẽ ko ñane apytu'ũguápe ha jaipe'a umi ndovaléiva. Oñetéma. Versículo 3-pe he'i, Pues Nicodemo ko ohovy hendápe kuri. Ha oñemongeta hikuái ha apilla he'i chupe Nicodemo, apilla, ajavy heta mba'e hína ha nde pe nde ejapo la oĩ porã hína. Héẽ. Ha nde ha'e peteĩ maestro de la palabra mante he'i chupe, nde Ñandejára Yahweh rembimbo'u mante porque ko'ã mba'e nde ejapóvango ndojapomo'ãi la oime'ãva. Mboy maestro oikonoĩ ko yvy ape ári. Ha'e ni peteĩ, ha'éko mboy áño omombo'e ahí mboy umi ótro hapicha maestro fariseokuéra. Ni peteĩ, ni peteĩ milagro ndojapói. Ha mboy áño omoĩ hikuái la ombo'e la ni peteĩ milagro ndaikói la ividapekuéra he'i. Ni hekovepekuéra ndaipóri cambio. Ha la primer milagro oĩ la cambio-pe ko nde entendeka nde rapichápe pe verdad. Nde la oiméramo la maestro de la palabra eñeconsidera nde eréa hína jehe che chevale, che alee, che astudia, che aikuaapa, che teólogo, nambre astudia, pero estás enseñando la verdad? Hay cambio en tu vida y los que te escuchan reciben bendiciones en cuanto a nuevos pensamientos, reciben bendiciones, no, wow, pe hago irrazón, pe acha seguita, péicha oĩ la palabra, pe ajapóta che ko verdad, testimonio. Pero pa Nicodemo ndohechái, oñeme'ẽ en cuenta algo noĩporãi. Ha péva oñemboja Yahshua rendápe ha oñemongetái. Ha péva he'i chupe Yahshua eguatamína, pe versículo 3-pe mba'épa he'i chupe. Mba'e he'i chupe pe versículo 3? Ñaime Juan capítulo 3-pe ñaĩ. Ha he'i chupe Yahshua, ñande Salvador, ni oñemongetái. He'i chupe, Añete, añete ha'e nde Nicodemo chupe. Maymáva nonaseijeýva pyahuete, ndaikatumo'ãi ohecha ko Jahue rréino. Nontendemo'ãi, nontendemo'ãi, ndohechamo'ãi ha nontendemo'ãi. Ha que péva. Péve, péve oĩta ñande maestro Nicodemo ho'a de lomo. Mba'e la oiko ave ho'a che pytũ he'i ña. Ha'e maestro ha'e nontendéi la mba'épa he'ise péa. Eh, mboýiko oĩ péicha oñemomaestro ha nde eporandu chupe algo ha di ndoikuaái mba'épa he'íta nde. Eh, ha pono he'i no ndaikuaáingo péa mba'e he'i nde macanada. Ha alguno orovia upéva ha ojapo. No, la ndeikuaáirõ eki'ĩ porãne. Ne mbo'eiarã oĩko la ndeikuaáiva, ani ejapo makana. Ñandéko la ko'ã kuatiañe'ẽ ñamosarambíva ryke'y ipesovéta ñanendie el día del juicio. Así que ñandéko, ñandéko Ñandejára ñe'ẽ la ñamosarambíva. Péro moõ oĩ la problema ave. Ñande ikatu jafalsea hína. A lo mejor ñande ikatu, péicha he'i Ñandejára ápe oĩ la Ibíbliape ja'e aja, péro ndaha'éi upe la he'íva. Ha entonces jambojapu chupe, pa pecado. Areko ndaha'éi la eñeaprendénte ha eñe'ẽmba rei. Emaña mba'épa he'i la nde versículo, emaña mba'épa he'i la nde capítulo, eheka mba'épa he'ise upéva, eora hese. He'i torresponde nde jágui mba'épa he'ise. Ha upéva la oiko ave. He'i chupe nase jeýrã de nuevo, si no ndehechamo'ãi la reino. Ijetu'úta nendie he'i chupe nde la péva ko situación-pe he'i chupe eĩ en peligro he'i chupe. Ikatu emano ha ne causa la ne religión, causa la nde ceguera, ikatu ne ndeikovéi jey hína erreina hag̃ua he'i chupe. Pues ñandéko upéva la tema ryke'y, ñandéko ndaha'éi ñamano ha jahaitétama. Jaikótama ñandehegui varios he'i oĩta póra. Ndaha'éi chiko póra oikóta ndehegui. Ñango japu. La omano va'ekue oikoha la póra. Oh, omano oho opyta ñañe'ẽma upéva kuri. Oha'arõta hína ou vove Yahshua, ha'e ou vove ipúta la trompeta. Ha ndajaikuaái mba'e tiémpotapa hína. Péro ou jeýta ha'e por segunda vez, mokõiha. Ipúta turu, trompeta. Ha upépe he'i umi omano va'ekue ha ojerovia va'ekue hese oĩ va'ekue yvyguýpe he'i, Moõ oimemba hína ko'ág̃a la omanóva? Moõgui osẽta he'i, Primera Tesalonicenses 4:13 yvyguýgui. Eh, oikovepaite jeýta he'i. Ha la nomanóiva ha ñande ñaimérõ vivo ha'e vove ñande he'i ñañetransformáta. Eh, Primera de Corintios 15, 51, 52, 53, 54 en adelante juez. Pablo he'i. Entonces, he'i la Yahshua he'ise ápe hína ko Nicodemo ko ikatu emano ha anga che aju jey ha hora la reinorã ikatu nepu'ã hína he'i chupe. Porque ejavypaite. Ndoikomo'ãi imba'evete epytáta. Chau. Eh, nandejái la reino. Ha upépe he'ipaitéma nde. Está en juego la, la salvación de tu vida para vida eterna, mi amigo. Eh, hendýta ikatu nepu'ãvéi eho hag̃ua vida eterna, ikatu epu'ã eho hag̃ua ku tata rendýpe. Upéva ivaivéta. Pero la upéva pono oiko ndehe nde ekotevẽ teĩ nuevo nacimiento, teĩ eipe'a ndejehegui hetaitei idea vai he'iséngo chupe hína, ha'éko nontendéi. Eh, doctrina vai, doctrina pohýi vai. Carácter, conducta, eh, nde la vai umía emombopa arã umía. Sí, Ha pe mba'e vai ejapóva hína káda día pe naiporãivo pe japu, chisme, ñemonda'ikuéra, emosombrero ne ména ne rembirekópe, echimenta, ecrea lío, problema, epuru mentira, japu, falso testimonio, mbaretépe eho chupe ejapose la cosa, pende rapicha orekóva mbaretépe erahapase, no codiciar los bienes ajenos hikuái aja. No codiciarás. Sí, a los diez mandamientos, exactamente. Emañamína los diez mandamientos rike. Ani, mboýiko oĩva ni ni ilado ndohói. Eh, pues ha'e tuichaháicha he'i la ne porandu chéve alguno vez. Ndéiko ryke'y la emano ha'óra eh, mba'e oikóta ndehegui, ndéiko erovia la reikove jeytaha para siempre. No, che amano directo aháta Ñandejára rendápe he'i oĩne. Péro nde emaña la ha'e ojapóvare, ni iláo. Ñañatendékena mba'épa la ñane rembiapo. Ha péape la Nicodémope he'i aja chupe. Ha péa ko nde ko nde situasiónpe reĩháicha ryke'y he'i chupe. Péa ko nde ko nde religión, ko nde falsa doctrina-kuéra reheve, ko nde mala costumbre'i reheve. Héẽ, la ne renunsiáirõ nde pekado'ikuéra umía, héẽ, exactamente. No, nañandejái la rréinope. Ijetu'úva imbaretépe. Ipohyi'i péva ko jupágui la maña guare hese ipukúta pe ha'e oĩ peẽmegui. Hetaiterei ko pa oreko la mbo'epy, enseñanza. Héẽ, oĩetéma. Nicodemo he'i chupe upémarõ, ñaiméma hína versículo 4. Mba'éichiko peteĩ kuimba'e ikatu onase jey la ituja riréma? Ikatúiko oike jey pe isy ryépe ha upégui osẽ jey. Maimína, ha'e nontendéiva. Mba'éichiko anase jeýta ko ha'e ndopilláigui la che aexplikáma peẽme mba'épa la he'i, mba'épa Joshua he'i chupe hína upéva kuri aja. Más o menos heta mba'e oĩ oheja arã, pero la péicha reínte ndejapomo'ãi aĩgui. Oĩ algunos pasos ejapo arã la pe cambio oĩ hag̃ua nde vida. Pa he'ise la conversión a para vida eterna. Mba'e la eñeconvertíta? Mba'e he'ise la converso? Eheja pe nde nde laya vai pe nde rape tuja ha eho peteĩ tape potĩ porãre, Ñandejára rapére. Pa he'ise la conversión, cambio de camino. Héẽ, ha lo mitã he'i, No, che ndahejái che religión, no, che ndahejamo'ãi péva porque che abuelo, che bisabuelo, che tatarabuelo, ha umía oimérõ he'i nde eho ejepo ipósope ko ehóta. No, ndaha'éi, ápe no se trata de religión, acá se trata de conversión, de agradar al Padre y caminar conforme a su voluntad para tener bendición en la vida aquí presente en la tierra ha jareko hag̃ua avei teko potĩ porã ha heta mba'e porã, bendición. Jareko hag̃ua kóa ko yvy ape árima oĩ ha upéi jaikove jey rire jarreina hag̃ua. Jaikove jeýta lo mitã. Oĩ la oikovéta orreina hag̃ua ha orekóta tekove opave'ỹva, upéicha he'i. Péro oĩ la oikove jeýta oho hag̃ua condenación. Nde eiporavóta maitéapepa ndejáta. Ha ápe péva nepytyvõta hína ko prédika. Nde la reho hag̃ua eikove jey hag̃ua ha erreina hag̃ua. Eiko hag̃ua Ñandejárandi poguýpe ára ha ára, eiko hag̃ua ta'ýrandi. Neikotevẽvéima mba'eve, nanderasyvéima, ndehasavéima tĩ vida miserable, nanderasyvaivéima, mba'eve ivaíva ndojehuvéima ndéve porque nde reikove jeýta, resurrección, ha erekóta ti cuerpo glorioso. Péro upearã renase jey arã de nuevo. Ehejapaite ko'ã nde pekadokuéra, ne rembiapo vai, nde laya vai, nde falsa doctrina. Eñarrepentí ha ejurã perdón Yahweh-pe heta mba'e vai ejapo haguére ha ejeheja umíva. Eheja. Anive ejapóti. Opa he'ise la emopotĩma la ne conciencia, nde voi epensa anive hag̃ua rejapo ha Yahweh neperdona, mandyjukapýicha opyta hag̃ua la nde rekove, hovake. Ha pe eñepyrũ ejapo pe hembiapo, hembipota. Héẽ, upévapy la he'íva hína Joshua chupe aja. Péro Nicodemo-py nontendéi, nontende porãi mba'e che aikuaa upéicha la upéva oiko, che aikuaa la anase jey hag̃ua asẽ jey che sy ryéi, no. Ndopillái ha'e. Pues ñande japilla ko'ág̃a porque Joshua upéi oexplica aja. No, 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 ndaha'éi upéva pe nacimiento físico la he'íva chupe. Ñandéko ñanaséma. Ñanase una vez Aja ñande sy ryégui, pero janase arã en lo espiritual, janase jey arã ñande forma de pensar, de actuar, de creer. Eh, upévape ñanase arã de nuevo. Alguno-pe ofalta, upéva orovia vaipa, orovia orovia'ỹ arã, heko vai, ilaya vai. Eh, no, ndohejái pe tembiapo vai, ndohejái pe japu umía, ndohejái pe chisme, siempre oiko la problema pe monda, Ikorrúpto, ikorrúpta, ojahéi ifamíliare, inervióso, inerviósa, ombyepotĩpa rei, ombyepotĩ vaipa, ombyepotíma hembirekópe, opu'ãma katu la hembireko oñedefende arã aĩgue. Ho'úma katu la káña, taguato resay, cerveza, oiko vai, juru vai, juru kesu, juru yrei, oporoofendepa oĩva. Péicha todo el día, infierno ma sobre la tierra ma ovivi hína. Ha umíva ñasẽ arã jaiko porãséngo entero po mba'éicha. Ha ápe oĩ la receta. Ápe Jasúape jasegíarõ, jahendu pe iñe'ẽ, ñañearrepenti ryke'y jajeheja umi ha jajeporeity pe iñe'ẽ teete rehe. Ñañearrepenti ryke'y ha jakumpli ko'ã mandamiento iporãitéva ha jajapo la ojeruréva ñande la ipalabra. Upe moméntope ñande oñepyrũ la ñane nacimiento pyahúva. Ha upéi mba'e he'i chupe? Eh, Nicodemo piko oporandu chupe aja, mba'e chiko ikatu la oike jeýta iko isy ryépe la chéko che tujáma mba'e chiko aike jeýta anase jey che nontendéi. Ko che ja explikáma peẽme la nontendéi va'ekue oho hína. Upémarõ Joshua pe versículo 5 pe he'i jey chupe, Añete, añete ha'e ndéve, pe nonaséiva pe y ha pe espíritugui, péva ndikatúi oike Ñandejára rréinope, ndikatúi oĩ pe Ñandejára presencia, Yahweh presencia-pe. Le respondió Joshua, De cierto, de cierto te digo, que el que no naciere del agua y del espíritu no puede entrar en el reino de Yahweh, no puede ser salvo, será, no puede reinar, no puede convivir con el Hijo, no puede disfrutar de las promesas de vida eterna y de grandes bendiciones que no va a terminar nunca. Maimína, Pati tukumbo ho'u ilómo ipi Nicodemo, ha'e oiméne mo'ãkuri la pe ha'e oĩháicha kuri todo tranquilo. No, súper, che aiporãiterei ko nde alumno. Ndéko amigo eja ko no, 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 no. Che naikotevẽi upévare che aiporã, aiporã Ñandejára Yahweh ndi he'i voi nde alumno. Eh, péichante oĩ porãiterei che naikotevẽi akambia mba'e por la hekove ko desastre. Orgulloso guinte ko he'íva, výro chúko, reto výro. Porque la upe rire omano rire ohendýta hendie ohóta hína pe tata rendýpe oikove, sapy'aite ndoikovéta hag̃ua tata rendýpe. Pero la ojapopávo la Ñandejára Yahweh he'i ha la onasérõ de nuevo. Eh. Sí, oabandonado la ipecado, ocumplívo la mandamiento, aceptado Yahshua HaMashiach. Eh. Ha. Ha upe, no, ha upéicha no. Ahí él va a, va a resucitar para reinar y para vida eterna. Eso sí. Upévango la he'íva chupe hína kuri Nicodemo. Pero la ndojapóiva upéva nahániri. La upéva la che siempre ha'e religión ko nañandesalvái. Nde la ndesalva hína la ejerovia porã pe Ñandejára Yahweh ha ejapo la he'íva nde. Ekumplína pe imandamiéntope ojerureháicha ndéve pe ipalávra. Upearãmango oheja ha'e la Biblia. Mba'e tio he'ise la Torá? Conjunto de mandamientos, leyes, instrucciones, preceptos, consejos, enseñanza, guianza de Yahweh para su pueblo. Ha nde piko neetĩri nde la ere hag̃ua no che ita'ýra, che ipueblo, po nde la ne enseñanza ndaha'éi la iñe'ẽre ojeguia. Mba'e upéva? Mba'e upéva? Mba'eichagua soldado upéva? Héẽ, he'i chupe la huvicha, bueno, na'áme la mapa ápe eho'arã, péa, péa, péa rehasárã, ápe eikéarã, pépe eg̃uahẽ'arã, oje'arra otro mapa ha oho. Héẽ, pero che ruvicha fulano hína he'i. Héẽ, pero ndojapóingo la he'iháicha la huvicha, odesobedece. Castigo. Pe aporte pepa ndéko ja'a ñande avei. Ñasẽma upéva. Ha upépe he'i chupe ha'e. De cierto, de cierto te digo, el que no naciere del agua y del Espíritu no puede entrar en el reino. ¿Cómo es eso? Mba'éicha upéva che ra'a? Eh, no te, no, lo que no es nacido, lo que es nacido de la carne, carne es, y lo que es nacido del Espíritu, Espíritu es. Ndévo canaletéina he'i chupe. Ndéko enase haguéicha pe nde sy ryéi, upéva pe upéva umi pecado yma regueru va'ekuégui nerrenunsiáirõ nde he'i chupe. Ndéko pe enase haguéicha enti canaleténte oiko la ne renovación espiritual nde rekói hína reke'y chupe. Héẽ, ha mboýiko ñaime upévape onase hague ha'e ha'e nunca noñekonfesái, nunca noñearrepentíri, héẽ, siempre osegi hembiapo tuja, no, che che tatarabuelo péicha akue, abuela péicha akue, mama péicha akue, che asegi la corriente. Aĩti maldición generacional-pe porque ndajapói la Ñandejára Yahweh he'íva sino la umi yvypóra ojapo va'ekue ha umía noñearrepentíri va'ekue ha omano upéicha, che pio upéicha jeýta aĩ, che disculpa, a lo mejor che pohyimi, aipota repáy, aipota reñevendesi, aipota resẽ la maldición-gui, aipota resẽ la tyerakúgui, aipota ojevolea porã nde, ha la ejevolea porã hag̃ua nde che amigo renase jey de nuevo, mba'e jejapóta, mba'e ja'éta, ndaipóri otro palabra, péata mante, péa ko he'iháicha Yahshua mante jasegi ha jajapo va'erã, péa ko omombe'úva ñande ko mba'e porãite osẽva pe Ñandejára kuatiañe'ẽ ryrúgui, upéva ñande la jasegi va'erã. Okotái ko ryke'y. Jajeavisa ko'ág̃a nde. A tiempo rejeavisa hína. Porque nemandu'apaitéta oiméramo rehendu ha neepenái. Ág̃a erresusita vove ha hendy pe tata ha ehóta upépe nderyku hag̃ua hína. Ndekatumo'ãi ere mavave ko nde'íri akue chéve ko'ã mba'e pe che ruhemína. Ay no. Enase jey de nuevo che amigo. Eheja la nde vida humana pura lleno de pecado, de conflicto, de maldades. Eñarrepentí che. Eñarrepentí, no? Arrepiéntete, ndaipóri otra cosa. Haz lo que te dice Yahweh, haz lo que te dice en su palabra, sigue su palabra, escucha su consejo, su orientación, su Torah, upéva he'ise hína. Ha upépe jaenase, upépe ijapelecha eho hína. Hasýko hína la jejapelecha, compañero. Nenasẽirõ pe y ha pe espíritu, ha upéva lo mitã nontendéi. Nontendéi. Ha upéva lo oporandu va'ekue che, yo mba'e he'ise upéva, pastor, lo nacer del agua y del espíritu. Ha upéva ñantendéva la palabra agua mba'éva he'ise. La palabra agua en el vocabulario este hebraico También designa en este, en este sentido, péva ko Yahshua oñe'ẽvape hína, ha'e la oexplikápe chupe hína, he'ise hína palabra de Yahweh, Torah, péva la agua he'ise. Porque upévape conjunto de leyes, mandamiento, consejo de Yahweh rende emaña vove nemopotĩ, ýicha nemopotĩ. Ha upévare oñekompara a la palabra de Yahweh avei con el agua. Ha péva jatopa Santiago 1:18 pero ryke. Jamína gue. Ah, riquísimo mate. Eh, ñane ka'ýina. 1.18, Santiago 1.18. Eh, Santiago 1.18 ve ryke'y jaháta. Ha he'i upépe, Él de su voluntad nos hizo nacer por la palabra de verdad, para que seamos primicia de sus criaturas. Maimína che ra'a. Qué calidad! Ñande ra'e la nuevo nacimiento oñepyrũ ra'e jahendúramo pe iñe'ẽ añetegua ha upéva la Torá. Péva la Torá. Héẽ. Para que ikatu hag̃uáicha ñande ñaime entre los primeros. Héẽ. Sí, entre los escogidos, he'i. Sí, de sus criaturas. Ha jeporavopyre apytépe ñeĩ hag̃ua. Ha'e ojapo va'ekue jeporavo apytépe ñeĩ hag̃ua. Maimína. Él de su voluntad nos hizo nacer por la palabra. Por la palabra. Ha mba'e he'i Yahshua ra'e Nicodemo? El que no naciere del agua, por la palabra. Entonces la palabra agua he'ise la Torah, los mandamientos, las instrucciones, los consejos de Yahweh que Yahshua vino a enseñar, que Moshe enseñó, que Yahshua enseñó y que también enseñó los discípulos. Mba'e he'ise la nacer del agua? Rerovia pe palabra de Yahweh, imandamiento, consejo, instrucciones ombo'e Moisés, Moisés ha ombo'e jey akue Yahshua ha ombo'e akue umi idiscipulokuéra ha che ko'ág̃a aexplikáva peẽme hína. Péva pejapo ha pépe penaséta peho de nuevo. Upéva jatopáma. Pe palabra de verdad ko ha'e la Torah ryke'y. Ha la Yahweh ome'ẽ akue a su pueblo. Ha ndaipóri odiscuti va'erã. Ha upéva jeýnte Yahshua la oúva kombo'e. Ha'e ndoúi akue ombo'e otra cosa. Ha'e ou ombo'e la palabra de verdad, la Torah. Ha'e ou oexplica upéva. Ha upépe he'i nde, nde reroviáramo, upéva nemopotĩta. Ha upéva nemo, okambiáta ndehegui ne pensamiento, okambiáta ndehegui ne conducta, nde carácter, porque upéva ndeguiáta hína. Héẽ, ndepytyvõta upearã. Ha pe amáke pe nemopotĩ nde ejapóta kósa iporã, ha upe kósa iporã nde ejapórõ heñóita ndéve g̃uarã kósa iporã meme ou la bendición. Cosechará de lo que has sembrado. Pilla vio? Nde reñotỹva ekosecháta rike. Ha la nde ejeguiárõ la Ñandejára palabra rememe ha la renasérõ de nuevo eho hína, nde ejapóta iporã meme ha con el tiempo eñepyrũtama embyaty iporã meme. Bendiciones. Héẽ, ha iñemoĩ porãta Ñandejára Jágua-ndi ha ita'ýrandi. Upéva la iporãvéva. Upéva la ñanacer de nuevo he'ise oho hína. Oĩetémapa hína. Mba'etekói oĩna, ja'entendépa. Este, eh, jareko otro Primera de Juan 1.5 he'i. Primera de Juan 1.5 he'i. Ako che anotagui ikatu hag̃uáicha jantende jahávo. Primera de Juan 1.5. Eh, Primera de Juan 1.5 dice, ¿de qué se, se trata esto? Primera epístola de Juan 1.5. Este es el mensaje que hemos oído de él. ¿De quién? De Yahshua HaMashiach. Péa ha'e la mensaje ore rohendu va'ekue chugui, he'i. Pe palabra ou va'ekue chugui upéva ore rohendu. Entonces están hablando de la Torá. Ha péa jeýnte ore poroanunsia, péa jeýnte ore ro'e peẽme. Mm. Péa jeýnte ore ro'e jey peẽme, pe Yahshua ou va'ekue orembo'e. Eh, pe oĩva upe Torápe, pe verdad ha'e va'ekue orembo'e, upéa jeýnte ore la rombo'éva, ha upéa jeýnte ko che aĩ la ajapóva ko'ág̃a. Pe Yahshua ou va'ekue ombo'e ha ombo'e va'ekue umi discípulo, upéa jeýnte ko aĩ che ko'ág̃a porombo'e. Eh. Palabra, mensaje que hemos oído de él. Moõgui ko'ã discípulo-kuéra onohẽ la mensaje ombo'e hag̃ua. Ha'ekuéra noinventái, ha'ekuéra ombo'e la Yahshua ou va'ekue ombo'e. Ñande Salvador ombo'e va'ekue jeýnte ko ombo'e. Ha la ñande Salvador-pe omoõgui onohẽ la ñe'ẽ ombo'e hag̃ua. Yo no digo nada que no sea de mi Padre. Eh. Mi doctrina no es mía sino de mi Padre, he'i ha'e. Allá. Yo no hago nada sin que consulte a mi Padre, sin que mi Padre me... Todo es el Padre. Así es que, que palabra agua he'ise entonces la Torah, o sea, los mandamientos, las instrucciones, los consejos y la enseñanza de Yahweh y que también Yahshua había enseñado. Yahshua ombo'eakue ha idiscipulokuéra ombo'eakue. Upéva primer artículo. Oĩetéma. Ápe japytáta. Eh, upéi jaike hag̃ua parte 3-pe. Upéva ko última parte-ma jaikéta. Parte 3-pe jaike hag̃ua, porque ndakatúi jambopukueteĩ ha eh, ijetu'úta péva he'i la ipukueteĩrõ. Maymáva oñe'ẽkue peẽme pene angirũ Robert Emilio Vázquez, péva ko pene programa ha'éva rupi hína Ka'ay ha Torá. Jajotopáta entonces vokoieténtema aguyje aguyjépe japysaka haguére jágueta pende rovasa. Shalom, shalom.